Selamat datang Bapak dan Ibu di tayangan istimewa ini yang akan membuka tabir rahasia alam yang mungkin selama ini luput dari perhatian kita. Pernahkah Bapak dan Ibu merasa tubuh mudah lelah, pencernaan sering terganggu atau kulit kusam tanpa sebab? Tahukah Bapak dan Ibu bahwa di dapur kita tersembunyi sebuah rempah sederhana dengan kekuatan luar biasa yang dapat membantu mengatasi berbagai keluhan tersebut? Bersiaplah untuk terpukau oleh kisah lengkuas, si rimpang ajaib yang lebih dari sekadar bumbu masakan. Penasaran apa saja keajaibannya? Yuk, simak sampai selesai. Jangan lupa like, komen, dan subscribe untuk video-video inspiratif lainnya. Bapak dan Ibu yang budiman, mari kita selami dunia lengkuas, sebuah rempah yang mungkin Bapak dan Ibu kenal sebagai pelengkap bumbu dapur, namun menyimpan segudang khasiat yang tak terhingga. Lengkuas, yang juga akrab disapa galangal di kancah internasional, bukanlah sekadar penambah rasa, melainkan warisan leluhur yang telah turun-temurun, digunakan dalam masakan tradisional maupun pengobatan alami di berbagai belahan Asia Tenggara. Coba Bapak dan Ibu perhatikan bentuknya. Rimpang ini memiliki kulit berwarna coklat muda dengan serat-serat halus, serta daging berwarna putih kekuningan yang mengeluarkan aroma khas, perpaduan wangi segar, dan sedikit pedas yang hangat. Rasa yang ditawarkannya pun unik, ada sentuhan pedas sedikit pahit, namun meninggalkan sensasi hangat yang menyenangkan di lidah. Kemampuannya memberikan ciri khas pada masakan seperti rendang, soto atau tumisan sudah tidak diragukan lagi. Namun di balik semua keindahan aroma dan rasanya itu, tersimpan potensi besar yang menjadikannya layak disebut sebagai superfood lokal, yang patut kita apresiasi dan jadikan bagian dari gaya hidup sehat sehari-hari. Ia bukan hanya sekadar pelengkap, melainkan kunci menuju tubuh yang lebih bugar dan berenergi. Salah satu rahasia terbesar lengkuas terletak pada kekayaan senyawa bioaktif yang terkandung di dalamnya. Bapak dan Ibu perlu tahu, di dalam setiap rimpang lengkuas terdapat zat-zat aktif seperti flavonoid, polifenol, dan minyak atsiri. Mungkin nama-nama ini terdengar asing, namun sederhananya senyawa-senyawa ini adalah pahlawan tak kasat mata yang bekerja keras di dalam tubuh kita. Flavonoid dan polifenol misalnya adalah antioksidan kuat. Bayangkan Bapak dan Ibu, tubuh kita setiap hari terpapar polusi, stres, dan makanan tidak sehat yang menghasilkan radikal bebas. Radikal bebas ini seperti pasukan perusak yang menyerang sel-sel tubuh, menyebabkan penuaan dini, peradangan, dan bahkan memicu berbagai penyakit kronis seperti jantung dan kanker. Nah, antioksidan dari lengkuas ini bertindak sebagai perisai, menangkap dan menetralkan radikal bebas tersebut, melindungi sel-sel tubuh dari kerusakan. Sementara itu, minyak atsiri yang memberikan aroma khas pada lengkuas juga memiliki sifat antiinflamasi atau anti peradangan. Ini berarti lengkuas dapat membantu meredakan peradangan di dalam tubuh yang seringkali menjadi akar dari berbagai masalah kesehatan, mulai dari nyeri sendi hingga penyakit serius. Dengan mengonsumsi lengkuas secara teratur, Bapak dan Ibu memberikan perlindungan alami yang komprehensif untuk menjaga kesehatan setiap sel dan jaringan tubuh. Manfaat lengkuas yang tak kalah vital adalah kemampuannya untuk meningkatkan daya tahan tubuh atau yang sering kita sebut imunitas. Di tengah kondisi dunia yang rentan terhadap berbagai penyakit menular seperti flu, batuk, hingga virus-virus baru, memiliki sistem kekebalan tubuh yang kuat adalah sebuah keharusan, bukan lagi pilihan. Kandungan antioksidan yang melimpah pada lengkuas memainkan peran krusial di sini. Antioksidan ini tidak hanya melawan radikal bebas, tetapi juga secara aktif mendukung fungsi sel-sel imun, membuat sistem kekebalan tubuh Bapak dan Ibu bekerja lebih efisien. Ibaratnya, lengkuas membantu melatih tentara-tentara pelindung di dalam tubuh kita agar lebih sigap dan kuat dalam menghadapi serangan dari luar. Dengan imunitas yang optimal, tubuh menjadi lebih siap dan tangguh dalam memerangi bakteri, virus, maupun jamur penyebab penyakit. Bapak dan Ibu akan merasa lebih jarang sakit, lebih bertenaga, dan aktivitas sehari-hari pun tidak terganggu oleh berbagai keluhan ringan. Jadi jangan sepelekan kekuatan lengkuas sebagai ramuan sederhana, namun sangat efektif untuk menjaga benteng pertahanan tubuh kita. Ini adalah investasi kesehatan jangka panjang yang praktis dan alami. Tidak hanya sebagai benteng pertahanan, lengkuas juga merupakan sahabat karib bagi kesehatan pencernaan Bapak dan Ibu. Seringkali kita mengalami masalah pencernaan seperti mual,
kembung setelah makan, atau bahkan kehilangan nafsu makan. Lengkuas hadir sebagai solusi alami untuk kondisi-kondisi tersebut. Rempah ini telah lama digunakan dalam pengobatan tradisional untuk meredakan rasa mual, terutama yang disebabkan oleh gangguan lambung atau mabuk perjalanan. Sensasi hangat dan kandungan minyak atsirinya membantu menenangkan saluran pencernaan. Selain itu, lengkuas juga efektif mengurangi kembung, di mana gas berlebih di perut dapat menyebabkan rasa tidak nyaman. Ia membantu melancarkan pembuangan gas sehingga perut terasa lebih lega. Bagi bapa dan ibu yang seringkali merasa kurang berselera makan, lengkuas juga dapat bertindak sebagai stimulan nafsu makan alami. Kandungan serat di dalamnya juga sangat penting, Bapak dan Ibu. Serat ini membantu melancarkan pergerakan usus, mencegah sembelit, dan memastikan proses pencernaan berjalan lancar. Bahkan beberapa riset awal menunjukkan bahwa ekstrak lengkuas memiliki potensi dalam membantu mengatasi infeksi bakteri tertentu di lambung seperti Helicobacter pylori, yang dikenal sebagai penyebab tukak lambung. Jadi dengan lengkuas, Bapak dan Ibu bisa mengucapkan selamat tinggal pada perut yang tidak nyaman dan menyambut pencernaan yang lebih sehat. Kemudian, Bapak dan Ibu, mari kita bicara tentang nyeri otot dan sendi yang seringkali menghampiri setelah seharian beraktivitas atau saat memasuki usia tertentu. Lengkuas memiliki efek antiinflamasi yang luar biasa, menjadikannya pereda nyeri alami yang patut Bapak dan Ibu coba. Sifat anti peradangan dari lengkuas ini bekerja dengan cara mengurangi respons inflamasi tubuh terhadap cedera atau keausan sendi. Bapak dan Ibu yang seringkali merasakan pegal-pegal di punggung, baukan atau otot-otot lain akibat pekerjaan, olahraga, atau bahkan hanya karena posisi tidur yang salah, dapat menemukan kelegaan dengan mengonsumsi ramuan lengkuas. Demikian pula bagi mereka yang menderita nyeri sendi. Akibat kondisi seperti osteoartritis, lengkuas dapat membantu mengurangi rasa sakit dan kekakuan sendi, meningkatkan mobilitas. Keunggulan lengkuas sebagai pereda nyeri adalah sifatnya yang alami, sehingga risiko efek samping yang seringkali menyertai obat pereda nyeri sintetis dapat diminimalisir. Tentunya ini adalah kabar baik bagi Bapak dan Ibu yang mencari alternatif pengobatan yang lebih lembut bagi tubuh. Jadi daripada langsung mengonsumsi obat-obatan kimia, cobalah untuk rutin menambahkan lengkuas dalam diet atau minuman herbal Bapak dan Ibu sebagai cara alami untuk mengurangi rasa sakit dan ketidaknyamanan tanpa khawatir akan efek samping yang serius. Tidak berhenti sampai di situ saja, Bapak dan Ibu. Lengkuas juga punya peran penting dalam menjaga kesehatan jantung kita, organ vital yang memompa kehidupan ke seluruh tubuh. Penyakit jantung adalah salah satu penyebab kematian tertinggi di dunia, sehingga menjaga kesehatannya menjadi prioritas utama. Kandungan flavonoid dalam lengkuas adalah kunci di sini. Flavonoid ini dikenal memiliki kemampuan untuk melancarkan aliran darah. Bayangkan, pembuluh darah kita adalah pipa-pipa yang mengalirkan nutrisi dan oksigen ke seluruh tubuh. Jika pipa ini tersumbat atau alirannya tidak lancar, maka organ-organ tidak akan mendapatkan pasokan yang cukup. Flavonoid dari lengkuas membantu menjaga elastisitas pembuluh darah dan mencegah terjadinya penggumpalan yang bisa menyebabkan penyumbatan. Lebih lanjut, lengkuas juga berpotensi menurunkan kadar kolesterol jahat yang dikenal dengan sebutan LDL, Low Density Lipoprotein. Kolesterol LDL yang tinggi adalah salah satu faktor risiko utama penyakit jantung karena dapat menumpuk di dinding pembuluh darah dan membentuk plak. Dengan membantu menurunkan kadar LDL, lengkuas secara tidak langsung melindungi Bapak dan Ibu dari risiko aterosklerosis atau pengerasan pembuluh darah, sehingga kesehatan kardiovaskular Bapak dan Ibu akan lebih terlindungi. Ini adalah investasi kecil, namun berdampak besar untuk jantung yang kuat dan sehat. Selain untuk organ dalam, lengkuas juga memberikan manfaat luar biasa bagi kesehatan kulit Bapak dan Ibu. Siapa yang tidak ingin memiliki kulit sehat, bersih, dan tampak awet muda? Lengkuas bisa menjadi rahasia kecantikan alami Anda. Sifat antibakteri yang kuat pada lengkuas sangat efektif dalam melawan bakteri penyebab jerawat, seperti Propionibacterium acnes. Dengan mengurangi populasi bakteri ini, lengkuas dapat membantu mencegah timbulnya jerawat baru dan mempercepat penyembuhan jerawat yang sudah ada. Bukan hanya itu, Bapak dan Ibu,
Kandungan antioksidannya juga berperan penting di sini. Antioksidan melindungi sel-sel kulit dari kerusakan akibat radikal bebas yang bisa menyebabkan penuaan dini, seperti kerutan dan flek hitam. Selain itu, lengkuas juga dikenal mampu mempercepat regenerasi sel kulit. Ini berarti sel-sel kulit mati akan lebih cepat tergantikan dengan sel-sel kulit baru yang lebih sehat dan segar, membuat kulit tampak lebih cerah dan bercahaya. Tidak heran jika dalam tradisi kecantikan kuno, ramuan tradisional berbahan lengkuas sering digunakan sebagai lulur atau masker untuk menjaga kulit tetap sehat, halus, dan bercahaya alami. Jadi jangan hanya gunakan lengkuas untuk masakan, tapi pertimbangkan juga untuk perawatan kulit bapak dan ibu. Salah satu potensi lengkuas yang sedang banyak diteliti dan menunjukkan hasil menjanjikan adalah kemampuannya dalam membantu pengendalian gula darah. Bapak dan Ibu tahu, tingginya kadar gula darah merupakan masalah serius yang dapat berujung pada diabetes, sebuah penyakit kronis yang memerlukan pengelolaan seumur hidup. Beberapa penelitian awal yang dilakukan pada hewan maupun manusia menunjukkan bahwa konsumsi ekstrak lengkuas dapat membantu meningkatkan sensitivitas insulin. Insulin adalah hormon yang berperan seperti kunci, membuka pintu sel agar gula dari darah bisa masuk ke dalam sel untuk dijadikan energi. Jika sel-sel tubuh menjadi kurang responsif terhadap insulin, resistensi insulin, maka gula akan menumpuk di dalam darah. Nah, lengkuas dipercaya dapat membantu menajamkan kembali respons sel terhadap insulin, sehingga gula darah dapat dikelola dengan lebih baik. Tentu saja ini adalah kabar baik bagi penderita diabetes tipe 2 atau bagi bapak dan ibu yang memiliki risiko tinggi terkena penyakit ini dan ingin melakukan upaya pencegahan secara alami. Meskipun demikian, perlu diingat bahwa penelitian lebih lanjut masih terus dilakukan untuk memastikan dosis dan efektivitasnya pada manusia. Namun potensi ini menambah daftar panjang alasan mengapa lengkuas patut kita masukkan ke dalam pola makan sehat kita. Lalu, bagaimana cara bapak dan ibu bisa mengintegrasikan lengkuas ke dalam kehidupan sehari-hari? Sangat mudah. Lengkuas bisa bapak dan ibu tambahkan ke dalam berbagai masakan favorit. Potongan lengkuas yang dimemarkan akan memperkaya cita rasa dan aroma pada sup, tumisan, gulai, atau rendang. Sensasi hangatnya akan membuat masakan terasa lebih nikmat dan berkhasiat. Namun bapak dan ibu juga bisa membuatnya menjadi minuman herbal yang menyegarkan dan menyehatkan. Salah satu resep populer adalah rebusan lengkuas dengan jahe dan madu. Cara membuatnya sederhana. Iris beberapa ruas lengkuas dan jahe. Rebus dalam air hingga mendidih dan aroma khasnya keluar. Setelah hangat, saring airnya dan tambahkan madu secukupnya. Minuman ini tidak hanya akan menghangatkan tubuh di kala cuaca dingin, tetapi juga akan memberikan berbagai manfaat kesehatan yang sudah kita bahas tadi. Bapak dan ibu juga bisa menambahkan sedikit perasan lemon atau serai untuk variasi rasa. Konsumsi secara rutin, tentu saja dengan takaran yang wajar dan tidak berlebihan, akan membantu tubuh tetap bugar, kuat, dan terlindungi dari berbagai penyakit. Dengan kreativitas sedikit, lengkuas bisa menjadi bagian integral dari dapur dan gaya hidup sehat bapak dan ibu. Sebagai penutup perbincangan kita yang menarik ini, bapak dan ibu, marilah kita bersama-sama menyadari bahwa lengkuas bukanlah sekadar bumbu dapur yang hanya berfungsi sebagai pelengkap rasa. Ia adalah harta karun alami, sebuah ramuan herbal yang dianugerahkan alam, dengan berbagai manfaat kesehatan yang luar biasa dan multidimensional. Dari sifat antioksidannya yang melindungi sel-sel tubuh dari kerusakan, efek antiinflamasinya yang meredakan nyeri dan peradangan, hingga kemampuan antibakterinya yang melawan infeksi, lengkuas terbukti menjadi teman setia dalam menjaga kesehatan tubuh kita sehari-hari. Ia membantu meningkatkan daya tahan tubuh, melancarkan pencernaan, menjaga kesehatan jantung, hingga merawat kulit dan bahkan berpotensi mengendalikan gula darah. Menjadikan lengkuas sebagai bagian dari pola hidup sehat, baik melalui hidangan lezat maupun minuman herbal yang menyegarkan, merupakan langkah sederhana namun penuh manfaat yang dapat bapak dan ibu lakukan. Mari kita manfaatkan karunia alam ini untuk mencapai kualitas hidup yang lebih baik, tubuh yang lebih sehat, dan pikiran yang lebih jernih. Kesehatan adalah investasi terbaik yang bisa kita berikan untuk diri sendiri dan keluarga tercinta. Meskipun lengkuas menawarkan berbagai manfaat kesehatan yang luar biasa sebagai ramuan alami,
Bapak dan Ibu perlu mengingat bahwa ia bukanlah pengganti pengobatan medis profesional. Setiap tubuh memiliki respons yang berbeda, dan kondisi kesehatan tertentu memerlukan penanganan khusus dari tenaga ahli. Jika Bapak dan Ibu memiliki kondisi kesehatan serius, sedang mengonsumsi obat-obatan tertentu, atau mengalami gejala yang mengkhawatirkan, sangat disarankan untuk selalu berkonsultasi dengan dokter atau tenaga medis terlebih dahulu. Informasi ini bersifat edukatif dan umum, bukan saran medis. Kesehatan Bapak dan Ibu adalah prioritas, jadi selalu bijak dalam mengambil keputusan terkait pengobatan dan kesehatan.